Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, mơ̆ng dah tơlơi ruă ruê kiăng ană ƀôn sang ta lăp abih bang bruă ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Wơ̆t kơ ană čô ană ƀiă ta. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo anŏ kơnang ôh, tơlơi hơdip anŭn či ta pơrai kơ sang anŏ ană ƀiă plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă hăng tơlơi yơr dlê tui mơi ƀuh ră anai hmâo ayŏng adơi ta mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư dih hăng ră ruai. Anŭn lĕ rai kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ƀing dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ čar Mi, rai lu anih čar mơkŏn. Kiăng brơi ta mă bruă hơbĭt, laih thâo thâo djru, gum gŏp tơlơi pơhiăp, thâo phŏng kơ tơlơi soh Yuan. Yua anŭn ih ƀuh laih tui gah anih ñu iâu xã Ea Mơ. Laih dơ̆ng gah xã Ea Mơ Ea Lao dih hmâo plơi Kring, Čư̆ Sê. Hmâo ƀing Yuan ñu mă nao pơ lŏn ala. Yuan mơ̆ng Nghệ An ƀôdah Hà Tĩnh. Trŭn pơ anŭn lĕ hiư̆m pă ñu kuar dlê, wang dlê. Tơdah ană ƀôn sang tơña hiư̆m pă ñu lĕ lŏn kơnuk kơna. Anŭn yơh hlâo, ñu nao mŭt anŭn lĕ ñu thuê kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Kơ nao mă bruă ñu, ñu čong dlê anŭn. Lĕ čơ̆ arăng lĕ tơdah ană ƀôn sang pô hlơi tơña, ƀing ih lŏn nhà nước. Anăm lĕ ôh lŏn kâo ñu lĕ, ƀu yơh. Anŭn ƀu hmâo pha ria ôh anai ñu mă lŏn ta anai, čŏk lŏn ñu lŏn nhà nước, biă mă kơ ñu, ñu mă lŏn tự nhiên ñu pô đôč. Samơ̆ abih bang bruă ñu tuh kơnuk kơna yơh. Tơ hmâo bruă kơnuk kơna hiư̆m pă ñu brơi prăk kơnuk kơna ƀôdah 1 triệu, 2 triệu, tơ anŭn kiăng yơh, lŏn lŏn ñu yơh. Yua anŭn ƀă. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai, ta lĕ hling hlang kơ ană ƀôn sang ta, ta rơngot mă ană plơi pla ta ƀu khĭn kơdơ̆ng ôh. Ƀu khĭn lĕ mơ̆ng lĕ djơ̆ lŏn kơnuk kơna ta ƀu hmâo pô hlơi khĭn dơ̆ng. Khă dah lŏn sang ñu tơ mơ̆n, lŏn hma ñu tơ mơ̆n. Mơ̆ng lĕ lŏn lĕ kơnuk kơna tăm ñu đuaĭ khĭn pơčah. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn, ană ƀôn sang ta lĕ luh tơ Yuan mơ̆ng hlâo truh ră anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi met wa ah, grăp hrơi mông mơi kiăng ih sa pran sa jua ƀu mă rup lĕ anăn. Pô hlơi mă lŏn ih khŏm nao pơkơdơ̆ng tơ ñu. Anăm brơi ñu mă lŏn ih đuaĭ đač ôh. Laih dơ̆ng tơlơi anai tơlơi hơdip ta ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ yua ta hơdip mơ̆ng lŏn. Ta ƀu djơ̆ ta hơdip ta thâo sĭ mlĕ, ƀôdah ta thâo mă akan tơ Yuan ôh. Ƀu thâo sĭ tlŏ pơtâo lơi. Yuan ñu hơdip pơtai hiư̆m pă, ñu rai dua ƀĕ tơkai tơngan soh tơ mơ̆n Yuan, yua ƀu hiăp Yuan ñu hai bàn tay trắng đôč, ñu nao pơtai. Hiư̆m pă, ñu nao pơ čư̆, ñu mă kơyâo sĭ kơyâo, gŏp ñu blơi mơ̆n. Ñu nao pơ ia, ñu mă čuah, ñu sĭ čuah, gŏp ñu blơi mơ̆n. Pơ anai črê pê ta dŏ pô phŭn pô lŏn laih. Ih mă wĕ tlŏ pơtâo, ih mă wĕ kơyâo, ih sĭ Yuan blơi mơ̆n, Yuan ƀu blơi ih ôh. Yua anŭn Yuan hăng ta lĕ ñu pha ria tăm ih met wa. Ñu phân biệt chủng tộc, kỳ thị sắc tộc. Tơ ñu. Gơnam ih lŏn ih tơ mơ̆n, ih mă pơtâo, ih nao sĭ pơ ñu ñu ƀu blơi, ih mă kơyâo, ih sĭ ñu ƀu blơi lĕ mơ̆n. Ƀơi blang ih ñu sĭ lĕ yua kơ ñu sĭ ñu blơi mơ̆ng ih hiư̆m pă, ñu ăt yă mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Tơdah ih sĭ pơ phŭn hiư̆m pă, 15.000 ƀôdah 7.000 lăm sa kĭ. Samơ̆ ih sĭ pơ ñu 2.000 ƀôdah 1.500 đôč. Yua anŭn ană tring ta ƀuh pha ria ñu ngă ta hăng ñu ƀu tơm rư̆ tơm đơr ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ka ta ƀuh, lĕ Yuan lĕ mơak, Yuan mơak, Yuan ƀu hmâo mơak. Mơak ƀơi ih, mơ̆ng pran jua ih ñu kiăng ih pơdjai, ñu pơluč, ñu suă, suă sô tăm yơh ih ñu kiăng. Anŭn anai ră anai ih nao tơlơi đaŏ ñu yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih ƀuh ñu lĕ, ñu plư kơ ană ƀôn sang ta, kơnơ̆ng tŭ đaŏ đôč wĕ. Tui kâo hmư̆, gah plơi gah Čư̆ Sê, Gia Lai mơ̆n, kơ tơlơi ruă ruê. Mơ̆ng Mi tăm ih pơtrŭn, gih anăm ngă pơdih bruă pơ anai tah ñu lĕ, gih kơnơ̆ng đaŏ hmâo Ơi Adai yôm yơh. Ih ƀuh. Anŭn kâo tơña lăng hiư̆m pă lĕ, pô anŭn mơ̆ng Mi, mơ̆ng Mi anŭn ăt đaŏ kơ Yuan mơ̆n. Pơ ñu truh pơ Mi, yua hơget ñu truh pơ Mi laih. Tui ñu pơtrŭn kơ ană ƀôn sang ta kiăng đaŏ tŭ hmâo tơlơi đaŏ đôč. Anăm ngă hơget, anăm ngă hơget ôh. Ih ƀuh mơ̆n. Ñu nao pơ Mi dih yua tơlơi đaŏ ñu lĕ. Ñu nao pơ Mi dih lĕ yua mơ̆ng tơlơi lŏn ala ñu lĕ. Samơ̆ truh pơ dih hiư̆m pă, mơak hĭ drơi đaŏ hĭ tlôn ñu lĕ, hiư̆m pă ñu pơtă kơ lĕ ană ƀôn sang. Tŭ gih đaŏ bĕ. Anăm hmư̆, anăm lăng pơ dih lăng pơ anai kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai dih bĕ, ih mŭt tơpul Yuan bĕ. Yuan wai lăng brơi gih ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi hiăp, ñu tơlơi pơhiăp ñu ƀu hơdip kơ ană ƀôn sang hă ƀôdah pơrai kơ ană plơi pla. Anŭn ta pơmĭn lĕ ta nao pơ čar arăng ta thâo hluh ƀuh rơđah kơ bruă lŏn čar. Thâo krăn kơ tơlơi đaŏ hiư̆m pă phŭn akha ñu. Tơlơi đaŏ ta kiăng pơhơdip ană ƀôn sang, yua mơ̆ tơlơi hơdip đaŏ ta kiăng pơrai kơ ană plơi pla. Hiư̆m pă mơ̆ lĕ tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta thâo hluh kơ tơlơi đaŏ khŏm djru kơ ană ƀôn sang tơnap tap. Kơ đuaĭ mơ̆ thŭn 21 mơ̆ yua tŭ juă lŏn ala hiư̆m pă nao pơ Mi dơ̆ng. Pơweh đuaĭ hĭ tơtăp năng lĕ ană ƀôn sang kơ tŭ hmâo tơlơi đaŏ đôč anăm hmư̆ arăng pơdih hmư̆ pơdai ôh, lĕ anăm rŏ rơwe ôh kơ bruă lŏn čar, ih ƀuh yơh. Či mŭt đaŏ Yuan yơh, Yuan wai lăng brơi gih. Hơnai ƀuh yơh. Lu mơnuih tăm ană ƀôn sang ta mŭt đaŏ kơ Yuan. Đaŏ gah tơpul Yuan kơ wai lăng. Hiư̆m pă tơlơi anŭn. Găl mơ̆ ta hmư̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi mơ̆ mơtă brơi kơ ih. Ih thâo laih Yuan ñu hmâo đaŏ ih dih ôh. Yuan ñu wai ih ñu kiăng ƀơ̆ng prăk, prăk ih đôč. Ñu ngă sang jơnum, dah ñu ngă sang jơnum lĕ ñu kiăng pơkuăl ih tơm rôp, tơm soi pơ ia anŭn. Ñu kiăng ƀơ̆ng kan đôč. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Ƀu hmâo pha ria lĕ ngă sang, anăm sĕ ngă rôp. Ñu kiăng mă pran kơtăk, drah kơtăk ih, prăk ih pơyơr. Anŭn ñu kiăng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ñu lĕ đaŏ kơ pô rup trah. Yua Yuan lĕ ñu, hiư̆m pă lĕ ñu dưi. Ñu thâo wai ih lĕ, ñu kiăng wai ih, ñu kiăng lợi dụng ih. Kơkuh rup trah ñu kiăng, ƀu djơ̆ ih kơkuh Ơi Adai sĭt. Lu mơnuih lŏn čar tơpơngư ta hơnai, ană čar kơmar ta hơnai, tơ čruk lan pih hơnai lĕ tơ kơ Yuan plư. Ta đaŏ ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh, ih ƀuh yơh. Ñu thâo mơ̆, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Mơ̆ng pă phŭn kha tơbiă dih. Kơnơ̆ng sa đaŏ đôč. Ƀu hmâo ôh bruă ngă kơ tơ yua. Ih ƀuh mơ̆ rơnŭk hơnai, bruă truh hơnai ih thâo laih, čar Israel hăng Palestine. Israel hăng Palestine anai lĕ hiư̆m pă, Israel plơi Yêrusalem anai ih ƀuh ñu wơ̆. Ơi Adai trŭn juă tơkai anai hơnai hiư̆m pă, arăng mă lŏn ala kơ. Anai brung lŏn ala dua hiư̆m pă, ăt hmâo pơkơdơ̆ng kơ lĕ mơ̆. Kơ ta pô ta đaŏ mơ̆ ta lĕ ta ƀu kiăng pơkơdơ̆ng ôh bruă kơ lŏn ala, ta ƀu kiăng lĕ ôh arăng mă lŏn ala, ta hiư̆m pă kơ tŭ yua lĕ đaŏ. Yua anŭn kơ tum klum ană ƀôn sang met wa khua mơduôn ta tŭ čruk lan pih hơnai. Huĭ kơ djai, huĭ kơ tơnap. Hiư̆m pă ta huĭ, pih pang ta anŭn hlâo dêh djai sel đôč, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Kơ ta đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ kiăng hmâo tơlơi tlaih, ƀu djơ̆ ôh đaŏ Ơi Adai kiăng tơlơi mơak. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn ih ƀuh tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi đaŏ anŭn ƀu tŭ yua samơ̆ ta ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ anŭn djai. Anai ñu pih pang wơ̆t kâo ta ih ta thâo tơlơi anai met wa. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi anai kâo ƀuh met wa, ană tring, ană mơ̆n plơi pla ta ƀuh kơ ñu sem lăng ôh. Đa lĕ ƀuh ƀing gih đaŏ kơ lŏn lah. Ƀing gih ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ lŏn yơh. Tơdah đaŏ Ơi Adai ƀu djơ̆ ngă tơ anŭn. Pơ tơdah đaŏ kơ lŏn, pơ tơdah đaŏ Ơi Adai hiư̆m pă kơ ta kiăng ngă sang ta ƀơi lŏn lah. Ngă sang adai hăng adai dih yơh met wa. Tui hăng tơlơi pơhiăp ană mơ̆n sang ta hmư̆, cộng sản lĕ kơ ta, ta tui mơ̆n. Ñit ñu hơnai mŭt kơ tơpul Yuan wai lăng anai hiư̆m pă. Mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, lĕ đaŏ kơ lŏn. Kơ đaŏ kơ lŏn tơdah lĕ hmâo ñu hmâo đaŏ kơ lŏn kơ ñu kiăng ngă hmâo, anai yơh. Ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ñu hiăp ta kiăng đaŏ kơ Yuan, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ hlung ñu pô kơ ñu ƀơ̆ng, wơ̆t lăm. Ană biă ñu či ƀơi dŏ. Tơkai ñu či ƀơi juă, ñu ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua dah Ơi Adai hrih ta ƀruih lŏn ta kơm hơdip hăng lŏn. Tơ ta djai kah bơngăt ta klĕ pơ adai dih, mơ̆ng anŭn ih ƀu kiăng juă ƀơi lŏn ta. Anŭn Khua Yêsu ñu ƀuăn, pih Ơi Adai ñu ƀuăn, pih pang phung djuai mơnuih sa hrơi tơi kơ dih ñu trŭn kơ lŏn dơ̆ng. 1000 thŭn. Ñu wai lăng tơ. Hiư̆m pă. Ăt ƀơi lŏn mơ̆ kơ kơ trŭn wai lăng dơ̆ng. Hiư̆m pă. Ñu yua 1000 năm bình an. Tơlơi anŭn samơ̆ sĭt tơlơi anai. Yua Ơi Adai hmâo ƀuăn hlâo laih. Ră anai ñu nao pơkra anih pơ adai ama dih. Ama ñu Ơi Yêhôwa. Anŭn yơh. Pơ ta dơ̆ng lĕ hơnai kâo ƀu kiăng đaŏ kơ lŏn ôh, kâo đaŏ Ơi Adai đôč. Ƀu kiăng ƀu djơ̆ thâo bruă đĭ čar ôh, hiư̆m pă tơlơi hiăp anŭn. Jing yang sat kơ kơmơi Yuan mŭt tơma laih. Ih khŏm răng. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak pih pang met wa, mơi mơtă tơm anŭn, mơi bơni, met wa khua mơduôn plơi pla, mơi hơ̆k mơak ih sem lăng čơrê ñu free krăp hơmô đă kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ih khŏm pơpư̆, ih răng, ih pih pang bruă ih kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru brơi ih, nao rŭ brơi lŏn ala, nao mă kyâo pơtâo brơi ih kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ih ngă ih ƀơ̆ng pô. Yua dah Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ta rĭm čô ta. Hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơkai tơngan, hmâo pran jua, hmâo yang hrơi, hmâo angin jan. Ta ngă mơ̆ng ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, ƀu hmâo tu, dram gơnam, ană biă ta ƀă lĕ kơ ñu kiăng ñu dŏ pĭt hmâo, ñu kiăng ih mă bruă lah. Kiăng thâo hluh. Tơlơi đaŏ hơget mơ̆ng pă biă dih. Lŏn čar hơget tŭ yua. Anŭn yơh ră. Mông anai mơi bơni abih bang. Kâo ră ih sem lăng mơ̆ng tơlơi asăp mơi mơđung blŭ mơ̆ng ƀuôn pơdah dih ƀơi Jrai New Free.